metse ka sebatana mapadi o tlo go modiri tsena ka le kharebe ya marata go le ja etswa ga malete kharejo ya mabono sena ka ngwedi naledi ya dinaledi rona ga malete re bela ga bontle basimane ba boa khapetsa pata ga ga malete le bonyeng ke go tsetse mo kakalane mothadi wa khala mogala lo matho moga bua kala ke wala ke talla ke mbonye ke ba ile tsimi sutile ditho je ba taile moremedi wa thata o mabolela mantsiri o a tere se bo se bolele re mbo e padi le ngo tshwara ba e boa ka gole a tonki ya khaola ha to ya tholwa e thata e ka itshegetsa ka re ga ka tela ya gona tshwara ka gole ya nare ka ke rato sa ne ka se ke se khaola koditse nakala nela bela nna le shibi ga ya roga ya tlhokotsa e dirile mathata ka e dile e bile le tsebentha ya sa tshwaiwa e ne heta ka molepolo le lebeletse thamaga ya toga ya nna thamaganyana mankgodi e hitile jaaka segodi ke ra motse wa ga ramotse e gorogile go tlhaloganye go balabala ga mo ga se go itse go bua o bua mahoko wa kgaotsa ke teke go tlhaloganye mokakala wa mothadi wa o kgala o tlhabakilwa ka marapo a thipa ke moja wa taga a none o mo dirisa ke o ta dumela o tshwanetse a letsogo ka go hitile molepolo le a lepelele ka re tamaga o mo hitile a le moramaganyana ga ke itse mogwagwadi a ka o nkutule ka erile a heta ka mankgodi o mo hitile e kete segodi boata ke ra erile a heta go boata bo thebasala ga a wela kwa ga mmalete a ile go letela gore matilima ga toga ga malete le utlwaletseng ga ba se rate go lobela Baga phologolo e phata e thata e dileng ya kgola motsetso wa mosaro wa malo ka re ke go beetse se go letana ba e bohile ka kgole ya tonki ba boa gape ba e boa ka ya nare ka re ke rato sone ka se ke se kgaole ke moithedi o mphithetse ke tsena ka sona sephorolo se dikoti marameng ngwana moseso wa maesimane bo lesire wa mo tshwarela ga ba mmoka baboki ba re ke slender girl